Hnub no vas thib 30 na, 30 lub 5 hlis ntuj 2026 na. Hnub no muaj sij hawm rov tuaj txog tej me qub pas dej tauv. Ob hnub no pas dej qhuav tag na. Kho siab zim xwb cov phooj ywg, vas thib 30. Peb yuav coj mus saib tej qub kiav roj wb tej chaw ntoj ntug ua si thaum ib xyoo 1999 na, hauv ntug Naj Nkeej hauv no na. Mus saib wb lub pob zeb thaum ub wb zaum saib rau twg os, nrhiav tsis tau los nrhiav tau. Puag pem no pais puag pem tsib rau, roob tsib rau hla lub dawm tim no ces mam nce pais puag pem na. No ces txoj kev no ces nqis no hauv pem pas khaj na. Neeg tuaj caij nkoj na, Kaus Lim tuaj caij nkoj no coob, tam sim no Suav tuaj ua si zoo nkauj kawg na. Tom no ces hauv dej mus Paj Cab na, mus Paj Cab mus Naj Nkeej mus puag tom Loos Vias na, mus tom Lav Peb Yog Rau pob zeb tsov. Ho nram no ces yog tus ntswg kheej loj nram no. Ob lub nkoj mas tseem ntab yees puag no. Kho siab zim kho siab kho qis puag hauv no. Ib pliag mus puag hauv na, mus puag hauv kheej mus puag pas dej puag hauv mas thaij nej saib na. Saib puas zoo nkauj, zoo nkauj li cas na, lawv muab ua zoo nkauj kawg no, hnov hais li ntawd. Tuaj txog ntua lub me Naj Khaj na, xyoo 1999, wb zaj dab neeg nyob ntawm ntug pas dej no na. Zoo tas tas os. Tau ob peb xyoo no lawm, muab ua zoo nkauj tas siab li lawm. Kho siab zim xwb. Lub pob zeb thaum ub wb zaum yog lub twg os? Me qub kev roj. Lub pob zeb thaum ub wb zaum xyov lub twg nrhiav tsis tau, lawv muab khawb mus muag cas. Thaum wb tuaj cog lus hnyav tas tas ntawm no, no lawv muab ua zoo nkauj kawg lawm, lawv ua chaw ua si. Nkoj caij, lawv caij nkoj mus si lawm puag pem no. Ob lub no pas dej nqig tas. Thaum dej puv ces dej puag saum no, puag saum tej saum no. Saum no dej nqig tas lawv caij nkoj. Puag tim dos puag tim lawm. Dos thaub dos nas nyob puag tom no na. Kho siab zim xwb lawm, kho qis kho siab sib xyaw pes daws sib txuam pes ntxaws lawm. Tej me tsev mab pham no ntau tas tas lawm, tsis tau noog xyov ib hmos li cas lawm. Tab sis tam sim no ua kev zoo lawm, kev mas puag qoj kej dub nciab tuaj puag saum no. Tuaj pem khaj pem no ces tsis tsuj txog ib qho av li na, ces pob zeb nkaus xwb na. No lawv ua lub voos no. Ob lub no dej nqig tas, dej loj ces puag saum no, dej pais puag saum no. Zoo nkauj, ob no dej nquab tas puag hauv lawm. Aiv, koj cia siab luaj no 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 no. Nqis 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 nqis. Pab hma tuaj si puag pem no. Tso tso ntawm ko. Hauv muaj ntses thiab. Ntses coob tas tas thiab. Puag tom no ces sab mus Paj Cab na. Dej Paj Cab Naj Nkeej nyob tom no. Pais puag pem no, puag pem hauv pem no ces yog puag pem dej Loob Xas na. Ua yus tshav tsis kub neb li cas lauj. Khiav ceev tas tas. Puag pem no, Naj Khaj no tseem yog hav zoov xwb. Saib, qhov kheej dej tawm tawm lawv tso dej nqis nram no na. Puag nram no, qhov rooj puag nram no. Lawv tauv qhov me me ntawm no xwb, ob lub roob no los laug los no ces lawv tauv no xwb. Puv loj tiag tiag. thab les Nplog teb. A na ne na tso ki dua. Lawv lub casino nyob puag pem no, casino nyob puag pem tub roob pem no, casino. Cov nkoj no ces nkoj a has caij na, noj zaub noj mov. Cov nkoj no ces nkoj twb cov nkoj txais tos qhua tuaj mus ua si xwb na. Ntau tas tas. Twb cov ob xab peb xab los muaj na. Dej ntshiab kawg, ob hnub no dej nqhuab dej ntshiab kawg. Mus tsib rau ces teb kis no nkag plaws khaws lub daws no ces puag pem ces pem cov dos no puag nraud na.